Get the point. Take a step forward. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunapoingia katika funzo la siku ya leo Bwana, na kuita ukapate kuitika na ushuke katika maeneo haya. Tunakemea kila nguvu zote kutoka kuzimuni, baharini, nchi kavu. Bwana, tunasema uwepo wa yule ibilisi unaoning'inia na kupepea kila mahali ukashindwe kabisa kwa jina la Yesu. Njoo kabisa uwe pamoja nasi. Tunapoanza kujifunza funzo la maombi Yesu, wote ukatufundishe zawia na mapenzi yako. Na baraka zako zituandame milele, ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Leo nataka kuanzia hili ambalo tunalolifanya hapa. Nataka kufundisha somo la maombi. Prayer is an highway of huge spiritual transactions that it takes place where great things takes place. Ya kwamba maombi ni njia kubwa ambayo mambo makuu ya kiroho na se pare nene se biasare binene bigokorekana byekemoika. It is a direct communication with God. Nenchera eyemo togokwana amona nyasaye vene. We are linked with God through prayer. Ni gotokubwata ni guna nyasaye gwetera asogo saba. Prayer is essential as daily food. Ogo saba ni gokuru kwenge nchenene bunendagera tokoria gochia semebere yaito kerali tuko. God hears prayer of the humble heart. Nyasaye nigakuigwa ogosaba kwabe chinkoro chiekanyire. The difference is prayer. Lingana likoleta etofauti asebinto byonsi nogosaba. Prayer has made all the difference in the world, in the work of God. Ogosaba na kugokoleta enchera yuka etabweka inie chinde ogosoma maliko haina shida. Okorandi bunankorandiga tikoli sababu ende nkubwati difference. Egen tugyoka gekoleta ogowatana ne koko nene nogosaba. Egetabu keliki Acts 2 verse 41 soma sobwangu. Ekero Yesa tebeti aboroki gubaye bamenye Jerusalemu baganye omokonyi bakaba baigweri asugo saba obotuko nomobaso. In the 10 days of prayer there came the power of the Holy Spirit. Igongege ntokia lete mabadiliko yogo kumia enchera yuka yagerete omokonyi agacha oyoromo ikomo chenu nogo saba. Nabarabo abanjeteri ingana lyaye bakabatiswa. Neri tukolia bakamenta kana abantu korengana chirifu isatu. Amina. Ekera abantu bingatete nago saba sama tuko ikomi. Abantu go batulegete chirifu isatu. Nkorandi tole chigwiki berega. Lakini onyanto kole tiogo saba. Kala togo saba 10 minutes. Igo tora nyora abantu batatu. Igo togo sabo ke. Na kitoko nyora na liga salire like. Ninkirende kanisera akole. Ninkirendo montara akole. Elinda kine goikera ogo saba. Goikera amalengo yogo saba. Now say it is where the leaders make prayer a priority. E crusade ye buna ya chagete abara ibe crusade ye korete ngencho yogo kumia korete ngenche kororekana ko ikabantu batwaro saba tigamba tebiga. In the current church today, in the current homes today,
in the current Kenya today, in the current nation today, the greatest deficiency is prayer. We speak of prayer so much. Igutuko kwanera iguru yugo saba mono, lakini twasabake. Nabotoko genda matanga. Totebe omochioyo bono korulero muno mugakaralire muno monginaralire wigenkeyega ne iriyo gosaba muntu yugo kwana tago saba igago kwana tebenga enkeye tige saberwe otiko ganyalende ngoyu kwana gosaboko tiganga sabe igago kora igali kondo oena nali kondo inki omontoyo mogago tebaiga. We are not lacking strategies, we are not lacking materials, we are not lacking ideas, but we are lacking prayer. Ekere crusade yari kubangwa abantu babule tukunga kitogo kora abantu bakaimukiyo koboko oyonda agatebeke oyonda agateba ninkiyorarete oyonda agateba ninde tamagena oyonda agateba ninde tengoko oyonda agateba ninde techingende. Lakini ase komiti yari kubanga mbanyole tibatebe ngarinde e prayer band yego chigosabera e crusade ye kayere deficiency of prayer. Ogo sabana kugokoleta mabadiliko ka asamanganonsi. The greatest strength is not in anything but in prayer. The power of prayer affects the ministry. Ogo saba nechinguru chira sugo saba igogo kogera obokoleli bobe bwe chinguru igonye kanisa kegane tuko kina onyenka kegane tukoba buya na kige kogera muruche abantu bande mbabuli musubati olia kote twakagete family life acheta nabo nkwegeli family life nyegeli buna mokogole ruchianga nyegeli buna mokoro sali kwa magena nyegeli kerekemo lakini onyento gosaba none of the above. Ogo saba brings a difference in the home. Abantu bago saba enkego saba omoiboli ogo saba igale tofauti kubwo moiboli oyo kwara keralimete na maliko na binde nabo kwegeli na maliko muchando tuyo basomi kabisa lakini utabasabereti ayo monye no mongi no tesabereti ali sango kubwata kire pureshango kubwata kire kebintongo kubwata bira ina mbalimbali because tumanyeti unamaliko gagatabanga njoni kwangu nyinyi nyote muleme wao na mizigo mizito nami nitawapumzisha. Kunyara kumanya ingekero kwaremerwe oyoko genda sare oyege keningo agogo tebinga njwa sende abamwale meru nemesige merito na ncheni mbatimuki. Engana ya kabere prayer, Bible study and ministry should not be separated. Abantu tigabegere gosaba basomeri ngana basabe aseri ngana. You pray in the word. Montonde nkoboliale kakiyo montoli ago sabango molero ikeko ruguru sambe kayaru sio molero Elijah igakuboliga tatanya sai onye kindo musumbu na ndo makolerio lero igatige manyekane nyasaye kyogo sasimu watu kumolero Elijah na sabete ko seta sabete omolero no chete ko seto chete Egetabu ya Psalms 35 igego tebango monene ruania abako nduania baita abako ngita engerirani na abako engerirani monanche imokiri timonensi misi ondwanerero onkonye muntu kuyugo gosaba manya batebango saba kyu kubago saba prayer, Bible study and the ministry. Elindobo mokoleri goikabwegera mariko goikosome osabe. Make times, ways for people to pray together. Abantu banyasai asenka asekanisa andonsi asemule neba no mugambi bwense igulirense rosi chingaki
nyora se abantu sabamo. Munabono abantu kuna gotabi kumulenga ninchwa soko saba chinsa chiamambi. Mogaso ninchu to sabe. Elia karomogo chamo, you pray for the church, ngo sabera mure kanisa, mo sabere leaders abarai, mo sabere community amanganara sing kare sense. We pray for that. Egetabu kalia Deuteronomy chapter 32 verse 30. Ninkiego teba. Inkiogo saba. Ninki chinguru chira sogo saba. Chinguru ngento kichibwate karo montago saba. Na kyo monto yomo arakora seria abantu elifuyemo. Abantu babiri baseri abantu kirifu 10. Amina. Onyo oli olege tare kyabo ataba oneti na kubarua. Naende onyo monene taba tigeti. Iwa. Ekero monto yomago saba. Igago ita 1,000. Iga korwani iva socha in the field. Asabenga tatanya sai. Asoko bwa kweli etalia Yesu. Tuachira mamincha yechinguru chomo bisabire cha na shetani. Na soko bwa kwaye tunaenda kinyume na hayo matakwa ya shetani. 1,000 of them are killed. Bagu chababirindi. Chiribu 10. Bagu chalinde batatu. It's a 1,000. It is a multiplication. 1,000 times 1,000 is what? Igongo kubwako nene. Igo kubisire. Igo kura sogo saba. Akibonongo kora moigwe. Moigwete. Bakungu bali moigwete moinari mukinga magokwango igorega. Tiga koboya boyogo saba. Tuara chinga kichingia chiaki. Orole muno mwana na gokora mwana. Joshua 23 verse 10. Nakiera goteba. Malikama chenu agoteba iga. Omonto yomo oinona nyargo seria abantu elifuyemo. Ekyagaro monene nyasawo ino nero koburanire segi. Na balireteira. Omonto yomo. Umurwani yomo. Nigago seria abantu barenga. Elwemo. Hallelujah. Amina. Ogusaba kulene chinguru. Bakungumbara, basachambara. Timanye tibuna muko irogo saba. But I want to tell you, learn from this. Soma kurwa se message kurwe crusade. Embrace the art of prayer. Amen. Watamono to sabe. Ira elietari. Nakunta getotera. 35 kule. Ira ngeke tabu keligeke gusi. Ira elietaria ye some yo tatere ira elietaria ye some yo rena gororo Kuba na korora yesa kuna gusaba igo bagucha sale bamotebye nga Yesu twegeli unatogo saba twegeli unatogo saba mbalenga bakubura nga Yesu lero twachira na intu twegeli unatogo saba ande akati tumanye tunatogo saba. Ndio sababu wengine wako hapa wanakosoa wahubiri ya kwamba ingakibago sabaiga igonta getemba tebi mwete bi Yesu abegelie unatogo saba
Kefungo gya kabere kiro monto gakuna kuligia sago teberie songa nyegerie unango saba ira elia taria yeso libe una enguba go etana na matemwa saba seria taria saga ya onye tubwati umuchando n'amagorao nabugo tugama tuligiase turangeli Yesu aso wait konene unajianzia peke yako. Confess your sins as an individual. Motebi Yesu lero nindigetie onyegerie unango saba onkonye kegima ndusie binyasaye bigani asega tigatiane osaberu mosani uyu or next to you yoroko bako gwokolio no yobwako bakokobe totogo nyere chinguru cha shetani na birecha korwa sega tigati yaito totebyo monene obonene no buya bwaye botoisane tosabera abana tosabere ense tosabere kanisa tosabe toe guchinguru chomo ikoma chenu nabakwani batumetwa bayinyure asogo saboko nene abantu bonsi barayiga sobokoleri abechikwaya aba medical missionaries abarandi bali bara mo bayinyura senchira ya bene kera mwaba manyira samarieta elinde nyasa koro wanja sore inche tingwe korumuya manyi ga okango saba torie asama vera Natemire kotang
omochenu tata Nyasaye oyo menyete igoro ya igoro mono twachira suri asensa ya bene ensa ya bono mogoroba bingwanse biare korwe wense na begene bao buna Aroni buna Musa buna Daniel igo kwali kobayihwa na intu na abana bao kuruga igai bacho na abandi gereretie na abarasera ini Yesu nigo nago sororekero togocha kurweke ngwanse ke twabere tosibi tochena umonene lindo buya bwao no bosera bwao butoisana bono Nyasaye twatogonyeire chinguru cha shetani na birecha korwase gatigati yaitu buya mana asenge nchora ikero monginoria raikero mogakoria raikero mosauria mono mwanoria ponsi abategererete liogie likero yomo ubaikera senchira ya bene tato mintu tokonyera abana bakiri rusa ko bakurira amatemo Nyasaye tororera amabira mengusone mebira inse tatarorera abana baitaba muri amabira rorera abana baita amabira korwase okonyukinya sore okonywa marwa no gutinda wao Yesu emenguse mebira sense igiko ngusa abana baito gochiabe ogweso kokobe no koriokobe tato minto kisabu chimbe batana nego twakorangerio mugaka nigo twagosororire nga inchuo ase chinka chito ne family chaito kwarorire kyumo bisache tagasimeka agasimeke embusulembe yeliomana agasimeke embusulembe yogo etana agasimeka mangana mamwamo omonene korancherero nchuo simora na gotagora twasabira serietalia Yesu ingogentio otarire kerenka yomukungu no musachora abaraba bora kabare chintakana kero yo momo ikere bene asenchira elietalia Yesu koranche okonyora gwitu kwabeiro kube chombe chikiri konyora mabere chombe tikiri mabere ngo konchiyo monene twegeli buna tokurukita isine chisadaka elindu sise ni biganja byeto ne bibali byeto asobwegeno bwao monene uri iguru twasororire mono oikere nse ya Kenya oikere kanisa yao utuikere twensi asobwamo abakwani watu metogojwa omonene bari medical missionaries abakwani bakukwana Robinson Ford Nyasaye olina amonanche na abande bonsi bagutumika nechikwaya chira kerero matu utuikere wono tuigeli buna tugusaba tuiterere chinguru chomo ikomo chenu kwana mona intukigimekero turasa obo bwino banene bwa bororekane aseritalia Yesu Kristo yero muturi twasabire na kwegena amen. Nigonta gitogoteba aliase twatigerete ntogendere rororo igo twali kwegera seringana lyo monto kurukwo mosacha nere omosacha bwo monto a man who is the husband and who is a father omonto Nyasaye irugwanche rukwa magana ya tata asobogima nere twali gukwanera litukolia igoro tugatigali yake asa magana ali twegerete ninkyo mosacha era kole the roles of a man, the roles of a husband, the roles of a father in the family. Ntwegereta magana ya twegerete bono rero igo twale goteba ngo musacha oyo koro kuisa bantu orasenka egelie the usefulness of duties in the family. Egelia abana baya bamura egelia abana baya baiseke engencho obuya wogo koregasi abana begere unemeremo teriegentekebe agakogara kabanya sago tongo monto he gave him a duty ekera mutungete bunatwale gosome gitabu kiriya Genesis chapter 1 verse 26 igare goteba ngakamoko bwa gwokorongo gwogotenenera. He was a manager. Enegasi aetu amangana yogo kolegasi. It is not a tali after the cars. Bono nenchera egasi ya unchugete kabe yebigali lakini egasi negentekia omonta kwego kigokora abagaka mwegali abana baina bamura
taligo bakubuka mambi baikaransa para gwakochwa gokonyora omogaka omonene omogaka bwenka omerete chinderu aikaransa para mambi agwoterere nchangera ibonekera anyulira ngoli omongino gende konda erochicha naenda okerechana chinsa chiaranchi naenda nyora nkimwaro siria naende maro naenda okura naende maro bobolinga mwaro sikenda umanya kubuli buyaiga naende nesuguma tokolia suguma yatwatire nkikwaretaye egeri abana buna bagokora ebintu babe dynamic, yani babe abantu bamanye tukokora keria nabakorabya nabakolema nabakoro bichinsu nabagwaka mataboli nabakoya chingende nabagokora ebintu tagosumbuka ngosomire ngokolire degree y'obwalimu bono gaganyita chali ku 2040 bono gatiga gakorara mama ngaya time inkora nkonya chisiringi sana omongina agagosumbokera mamu mino akagenda chikonda akabogo gosomya naenda kuguliri airtime olina egeri abana muna bagokora ebintu tofauti bakina sayo bona bad traits of a husband omosacha ogokora ebintu bitamugwenere tinga kiera kororekana one who burdens his wife with the double burdens in life. Omokungu gatongetwe abamokonyi bwomosacha lakini asama tukoya asenge nchevi byabaire bibe byalitoereire omonto omokungu gale burdened kagicha mwaga somete getage kuruku Psalms ngake 31st of Proverbs ngomo kungo muya nigakoboka mambya oroseria abana bayeki bona bagaka no batalirete barabumbulire balerieka mukungo muya ayeguraire oike 12 okubolinga mache nale babu olina amache nale babu chisogi singa ichire a man who is burdensome ige yanga nkwanga kere basi ko ino yoko genda obisie ayumunta kubukere akoroseliero ngoli akorugero bokimambale bakoragero bokimamambia akoyekere akobekere sogisi akaruselie bikoro tugwatarire tamatobe ayabono ogurabo oyibono nero mukungu omine tiaye tigakora amegetabu ya Psalms tiga sabu ngaki Proverbs 31 tigakusalie getabu ekyo tata tali bagoteba. Number 2, dictatorial and a domineering husband. Nganaki omosacha ogoteba muna na atebire, he doesn't seek opinions as homokonyi bwobogima bwaye. Number 3, fretful and a quarrelsome husband. Mosacha ogotwa unemburo monyirira ujaga kuomana maroga bankia kuomanera ege kombe kiarenge siku omwana anywere tero ngoli akanywera ngoli agatiga aligeita nkwagura karaka mwana aka muruchi mwana bikwagura buna buri nebi bigotara byataka gotara bwangu bono akamwana go kanywera ngoli kabitigalia gosuchicha onyoro mongina nechiomba chikuoya abana abale isiko mbara sibigwa omosacha agakuomana mongino yo mantebeti nga egere buno mogaka umira ebikombe biri yako bitacha gobano no mogaka okugamba buyamore selfish and morose husband omosacha wetakerete bweka very selfish. His entities is just to himself. Taliko mind omokonyo yoye. Taliko mind gusenkorosale. Taliko mind gusenkikiaba. Taliko mind nkieke unonke molieto mongino yo mare gontebia.
na arwara arense koikabo karugero mosacha go mugaka go chabolinga igo mwara arapirende go ntware koragera igo mogongo go munyarete igo garwarete pi lakini go ikabuke ogwekomereria agenda chikomorugera tari komind taro chiekyo na motebi ngo mogongo nyarire oteba ngorinde gutendugero boke mambwango narenge nkogenda nare oturu chichinsa chaeri selfish erinda tewe taria moerio itario ro moeri bwa mangana an egocentrical and intolerant husband otario moremereria oguchigukwana iga okomesirio romo yani riyo chikataba mwana pa bono no choka ndrego kwana intolerant tali moremereria tali koganya explanation tayabo one who expects too much from the wife and the children atagita kolerwe bintu era mona abana akana ga kuminyoka guchia kandi kuminyoka kali guchia kandi kuminyoka kali guchia igo ikingi yakolireke igo koigunga ai iso ikira abana bana ngakitogo kora yani abana agaba kuminyoka abande bagwa yani abande bagwa tachi asenge ncho tato ikire ni simba marara katika boma disregards Christian duty tasigetia mangana alinya sago teba ase amalika yago teba iga enka is where amangana amanene yogo chakwaye sa kwegerigwa where Adventist practices are lived and practiced, whereby fathers and mothers should train their children. Kuikuma nyumogaka ingekerulenka abamba muraba minaso kwegena abamba subati ba minaso kwegena okogenderera kubegeria na kubamanyingense yetali seito asenale togochia where you train them to be Adventists. Adventist is anyone here. An Adventist is anyone who is waiting for the coming of Jesus Christ. Ntorore chifamili berego seisato abasacha batenene tebuna abasacha, and those men are counted as heroes. Omosacha orekoro ku Abraham. Genesis chapter 18 verse 19. Somango omosacho yeo ekararinga sense nyasaye na mukwanirete he lived to eat puna nyasaye murangeria abande mwarangeriwe abande mwakwaneirwe abande twarandiri lakini omunga nga mwana koba Abraham erega igwerete 18:19 nakini mumanyete ngani achika abana baye ngakini mumanyete nganachi abana benkayaye. I know that he'll instruct abantu benkayaye oyinya sawo gokwana as na asaba malaika bali bali kuchikosali ense ya Lot ense ya Sodom igakoba tebinga bono muna tokorwa mwatebya Abrahamu amangana yense ya Sodom kutuyu nimo manyete. I know na chike abantu benkayaye na chike abana baye is a good instructor. Ikono mosacha ekaroko moligereria na kigekogera okomororeke rumo muro yagu chikonyoma ekarako iritangani ekarako irumo muro ya second ones. That boy never resisted ekeromo isako motebinga bono omwana one naye ekengwanso naye bono nkongwansa gesenkona gogotabinga the Lord will provide, you are the one. Ninkyo mwana uli atali kwangera omo ise konyo mwegeiri giving sacrifices igakomoira every morning to the altar of prayer. Omwaro ki nyasaye nkorweru areke ngwanso nyasaye nkorweru areke ngwanso omwana uli akanara unebi ngwanso ngokoraki kwegeri mora abana bayinogo saba ulina kwegeri pen Andrew go saba nko mwegeri ola when I want to pray I humble myself, I put my hands together.
Then I talk to Jesus. Acha ke kumanya unebi mwansongo koraki. Elinde kero Isaac igete nseme likago tebunga nkuru egwale. Isaac na batete ngo monene otebire I'm there. Ekero ya igete ngakiyo konyoma kumo mumurokoro ku Isaac akabairo musacha bwenyomo. Isaac motebinga ni nchutu sabe ngutumande Eliaza agenda sinseria nyasamo tangane igo musacha okuruku Isaac wegeire korwa seise ogosaba wegeire inga nyasango semerigware asenga nende yonsi nyasango semerigware asoba chori bwenyomo oyo ogotanga na bosyo igonga konya marikali ara se kitabu kia Proverbs agotebanga all will be inherited from your father and mother but a prudent wife comes from the Lord igo Isaka konyo manyira mangana yo ngabyonsi nabokonyoro korwa seiso na nyako lakini umukungu omuyanga yara akoreki bone kero bagusaba na ise elinde Eliaza atomwe. That boy was humbled waiting Eliaza nkogendare no mukungu ngo chara sokwegena no nyene kero Eliaza kubulinga inga tigangende no mumuroyo baraikali bambolinga they want to see the man agatebanga no I know the God I believe ni manyete nyasaye ngo sasima omu malaika natanga nebosyo aiga sugu chikuwa obole mumboro no question about it okwegeli omwana oyino omusacha oyomo omusacha onde nigakoro kunu in Genesis chapter 6 verse 5 also mega baka 11. The world was corrupt as it is corrupted today. Ensena bayalinge mbe unere mbere roiga asobo sibwa Nyasaye and God destined violence ngochi ale gusaliense asechinga kichiano lakini ninki kiabete soma 6 verse 1 to 5. Wanyabantu bakagendera komenta kana sense chakera isano sore omonena karoranga obubi bwa wanyabantu no bunga sense yes na kero okoroberia no kolengerere gwechinkoro cyabo no kobibutambe asayo monena ageitia ikyagara tongete wanyabantu sense agaichana somo yoye elio monena agateba wanyabantu abo na tongete mnimbarusi sense usetali wanyabantu boka konene chingiti ne chikwaura enyoni neitirie ekyaga natongete barabo na chirocho konene nu akanyoro wancherwa asobosibwa monene. Amina. Omosacho korukuno found the favor of the Lord. Basacha mbalenga mura basacha imukyo kaboko abamuru mukutana buna twigwana nete kwanyoli ro wancherwa tata ayoli obegete shati enda bunkolera iga kwanyoli ro wancheru korwa so monene ebolie the man ekerense ya salekire pi no was given found favor ongeli no nyabakane de tintumie lieta lya ona limanyete ongeli have you found favor from the Lord kwanyoli ro wancheru ongeli abasacha mura mwanyoli ro wancheru ulina kwanyoli ro wancherwa akanyoru wancherwa korwa Nyasaye. Hallelujah. Amen. Kagnyoru wancheru ninki he preached for 120 years. Na barandire tiense buna Joyce akorandiga akarandi naenda akarandi abantu far and wide abande bagacha abande bakaunchuka patia karoto gukora pi inki kiabete no na abantu baye boka nabo bakoretaki no and his wife were parents just as we are today. Na baba alinga Bible bunatura Bible. We are living in the days before just the coming of Christ. Na bo balinga ngachinga kichigo chigosali ensego chigosaligwa unatomenya terero iga. But the only favor they received, even Noah and his wife were able to win their children, Ham, Shem, and Joseph. Intuntunyale
abana banu, they are the only one who hearkened to this message of entering into the ark because the world was going to be destroyed. Parents, men, I'm talking specifically, have you weaned your children? Abana baba mura mbanchete nyasao yugo chakwaligia nyasao yugo kwana mba mwanche nyasaye kwanyolire kurusedi yeye umosachundi gona basa nabatabinga. I'm going to give you 3 examples of families of men abande na abahange bali umosachu kuruku Job chapter 1 verse 1. Every morning and evening, the father of the home, who was Job, could give sacrifices for the children. Alikurweving one so asabana baye. I will it. So mango tata. Yes. Katika nchi ya Usi kuliwepo na mtu aliyekuwa anaitwa Ayubu. Huyo mtu alikuwa ni mwelekevu. Alikuwa na unyenyekevu. Alikuwa anamwogopa Mungu. Alikuwa amejiepusha na dhambi. Yaani umosacha olenge na ki number 1 omoirogete Nyasaye olenge na enkole ndonge naende ki wetangete korwa soko kora mabe naende liakane. I love the youth that this man Job had. Basacha mura na bige numole nga kurange gintungere ntagitego someri mangana yane amangana na yenge nchenene igago tebaiga omosacho ya Ayubu nigarengo mwege nwa kule boli no mwege nole arenge na nkole ndongo bwate no aigarengo moirogete Nyasaye ayo no moirogete Nyasaye amangana yo gukumya buno mogaka senka gotagete ko bomobui egyo bobui bokurwa se Nyasaye omosacho uyu naenda malika manya gotabanga Nyasaye na mosisi na abana ba 10 abana aba 10 nigare ko barwere binkwanso keremambya naenda omosacho uyu gwetani ayo omosacho uyu gare ngo mutene nkubwo gokumya ngabutene nkubolia tibomo ureti chinsa cyoko mosasi Nyasaye Nyasaye na ataka gosese ni nigitago kya mabati akoro kwegari iwaba muri ne kigali moranga ganara amakigali chaino yani ngasenge nchoye gali yiyoka tubwatinsa n'abana tubwatinsa ne family tubwatinsa okugamba n'abana bawo. You are ever busy gogo chago tabanga sabo sabo kwenge twarosire bono gose no rwende yoko gende kudukera kagocha gose ne nisani yani kurumambi okwabanga mwabokire kone chiconductor ne driver ko watura oba boli boire chituripire nga mwaikire igambo songo mwaikire mwairanire igankara kamore igana akuru igampo amati gose ne lidore timore yani okubulia toli komanyanga kyo mwana akale school toli komanyanga kyo mwana aboka chaero nabo komanya chikirure nga chiapimwa ukubulia ngombe rero ngakiyaka mwa mabera makeiga chingeni kwenda ko nintango chibesa kwonya ebi nabolendete omosacho oli nabalendete ebi byonsi namanyite chiomba ase chikale namanyite chimboli ase chikale namanyite chingondi ase chiale namanyite obwali nobotene nkwase bwale lakini mono sana buno mosacha bwenka mono sana buno motu bwenka mono sana buno mokwani bwenka n'abana bayale gochakera nenka yaye mambichuni. Hallelujah, amen. Nkolera asomo sacho koro ku Joshua ngo kwanara mangana makeiga kago chigokoro moganoye in Joshua chapter 24 verse 15 ekina kinta gete gokorera
asensemo yomo iboli okoroku Nyagaka, the parent who is a father. So mango ndetindi chinsa cy'umurandi wa era abetumogo kirigo korera omonene komora abetumogo kirigo korera omonene ndiro lyo mwecholerero leo hivi mchichagulie ni nani mtakaye mtumikia onyene Nyasaye kiri cyo gisogoro cyo kama ni miungu ya mababu zenu lichakolerete wale ambao walitumikia samani pepo kidogo lichakolerete ngumbu yoroche rwefurati walio yawafanyia kule Yuverati wose Nyasaye cy'abamori ama miungu ya Amori wali mumenyeta sense yabo wale ambao mnaishi na wao korende lakini chamo na bantu benyumba yangu mimi na nyumba yangu tomokolero monene. Haleluya, amen. Mwanaume Joshua alipotazama, ndio alikuwa ni kiongozi shupafu, ndio alikuwa ameongoza Waisraeli, hata alikuwa amewavusha ng'ambo ya Yordani, hata alikuwa amewagawa mashamba, hata yalikuwa yametendeka mambo makuu, hata vita kali aliwapeleka. Lakini igego ekerago kolera chi benediction tia ya chomoelio omwando yabwa moelio gako batebye nga echolera abantu, lakini nche amone nyomba yane ni makolero monene. Haleluya. Oyino mosacha abasacha linde mwatigeire abakungu abana na omulemo oyo murakwa, lakini ubwatugete pi tumanyeti omwana w'omutangi mwaka kyaibole tuntali kiki tumanyeti nkerasire engare omwaka okarengare college university chibesa irenga chitakeire nkikere. You are not a process owner. Nkarengo gusabira abana bawo bale ngumbu gusaye ne chibesa cyuko batabanga tuma chibese Christmas kyabeire bono tugure emboli. What are you doing to your family as a father? Ringani lyo mosacho yokoro ku Joshua nigali ko ngitobote ringana lyo mosacho koro kunu igali ko ngitobote Joyce ringana lyo mosacho koro kwa Abrahamu nigali ko ndio batoba nene ringana lyo mosacho koro kwa Ayubu nigoligo chande nkoro yane na koyeroma mono nabuli nganchi n'abana bane Joyce ama process ona ayengo kuchandalire buno musacha ayengo kuchandalire buno mutubwenka ayengo kuchandalira aye Nyasaye atunge taso mubweka noye abana ba Nyasaye asali tukolya lero mbali ngamo na nche bali kubulinga Nyasaye tokonye litangani n'abagaka nali guchakira mbali ngabali gutebanga Nyasaye tokonye buna abagaka mugakuri umukyoko bakanyesha ati ndi nkwali kuminyoka kucyusa bera abagaka bamino naye bwesabere aye minyoka kango gwaikira ekero tuguchigusaba tusabe twensi munatukunya kwegera nga even though the wine is over the master of the banquet is present. Bintu byasalekire shetani ototeaniri. The call is diverted, but let us go to the manufacturer of this. Elindato Emmanuel, how we run a family. Tata saba. Katoige neto sabe. Mochenu tata Nyasaye. Aenta to ito motongi na ano motori ito. Ubate mirobire miyago chastore twins. Biamoro tata singen sharing anaria bene elia retro asige tie kibacho na bali bonso bakuritegerera. Biamona singen jitwa kwaneire no mukwani oho Brand Joyce kuba mono to sege tiribuna bagaka na tubwene takoba asinka. Mwana astwa chire mamincha no kwani kwao astwa renga bareo buna bagaka sibiritu akwaneiro bire mamincha no go sasima asomone tarigo kora unorigetie nasabire kwanya baya bagaka bonsi abategereire mono nyaro gotokonya irinde rero twonchorerie tumanya into nabakwani benka tunyaro gochoka chinga chitu monene tunyora abana baito kere mambi kera tokoboka
bone tuinyore chialta chito choko sasima senka elindo mone toros chinka chito tuerengne soimo bwakare na kare konya chifamiri chito chons abana bonse bachira n'abagaka n'abangina n'abakwanigenda ko bachinkuru bakwana monere batabwate obo bonde bwansi nakosa baitasirite so Kristo yoro muborito. Amen. Tata Nyasaye mwana no muikomo chano tuachira sora sema gorobe buna abana bawo asegeti kaibacho buna abana bawo asebinyoro byoncho kana ino mochyo buna abana bawo Yesu tuateanire kegima buna abagaka kero to kweligerera chinga kikinde ntorakora amajukumu aitu yagerira abana batorure maboko yagerira abana mbali amona intu igo twagosorora bono Yesu tuorokereria sinjira ya bene buna intu ebingwerere na intu nabawo tole lindo tolere buna abagaka otwegeri buna abagaka tucha sobosi bwa okerema mino gweitio konene linde tonyoro gwancherwa chinka gwanchire gwatoire wanchire twanyorira abana bamurana abaiseke elinde tubaburunguse na kubabeta sobosi bwao elinde tubarere na kubasuki gocha sekergo kyabana ande ake mwana ndo teanire asinjira yamugo ikeyende Yesu bairani yasobweli twakirire kiribuna abana bao tomonyerere twensi abatura tomonyerere kogera tituyo abangina tomonyerere Yesu monyerere abana bamurana abana abaiseke tomonyerere ase chinchera chonsi kwana mona intu asoboronge no buyabu hao meya mabira Kristo ro motori itu mona nabasin. Get the point. Take a step forward.